Eskola Sekundária Jerál Finantil labele hala'o prosesu aprendizajen, tanba bee nakonu iha sala laran, kauza husi udan boot iha domingu kalan. Iha segunda ne'e, Eskola Sekundária Jerál Finantil labele hala'o prosesu aprendizajen hanesan baibain, tanba bee nakonu iha sala laran, kauza husi udan boot iha domingu kalan ne'e, hodi rezulta inundasaun iha fatin-fatin. Inundasaun iha eskola ne'e rezulta sasán barak mak hetan estragus, hanesan komputadór, dokumentus importante sira, inklui biblioteka. Diretora eskola sente triste ho situasaun ida-ne'e, nune'e husu ba Ministériu Edukasaun atu atende urjente preokupasaun ida-ne'e, nune'e labele implika ba prosesu aprendizajen iha eskola referida. Husu ba Sua Exelénsia Ministra Edukasaun no Sekretáriu Estadu ne'ebé ke trata hela Eskola Sekundáriu Jerál no Eskola Téknika, ha'u hanoin Sua Exelénsia na'in-rua hatene hela eskola ida-ne'e ninia problema. Tanba ida-ne'e maka hanesan diretór da Eskola Finantil, lori profesór sira-nia naran no estudantes besik 1000 resin ne'e, hahú husi 10º anu, 11º anu ho 12º anu, turma CT no CSH, haraik an no husu favór ida atu haree eskola ida-ne'e trata urjentemente. Tanba ida-ne'e maka ami agradese iha dadeer ida-ne'e, Na'i Xefe Suku Comoro mós mai kedas, xefe aldeia mós mai kedas, i diretór nasionál ba sekundáriu jerál mós mai haree ho matan, para depois ida-ne'e, rezultadu husi ida-ne'e, atu haree eskola ida-ne'e halo sá. Bee to'o iha kanotak, ha'u ho katuas na'in-rua ne'e ahi atu xoke, maibé tanba atu salva sasán ne'ebé maka dehan aset nasaun nian, ha'u rasik prontu atu haree eskola ida-ne'e. Ne'ebé udan mós ha'u mai, udan kalan la toba, iha ne'e de'it, para atu haree sasán sira ne'ebé mak iha ne'e, komputadór tau hotu iha ne'e, aset nasaun nian, liuliu biblioteka, biblioteka ne'e livru ida de'it atu halai ema matenek, sorte iha udan ne'e para lalais, se lae livru mós la aproveita. Ho situasaun ida-ne'e maka hanesan diretór eskola, ho profesór sira, alunu sira, husu no haraik an ba Sua Exelénsia Ministra, no Sekretáriu Estadu, no diresaun sira hotu ne'ebé mak trata asuntu. Situasaun hanesan akontese iha Eskola Sekundária Jerál 4 de Setembro Dili, iha ne'ebé bee sa'e hodi difikulta prosesu aprendizajen, maibé manorin sira deside muda estudante sira ba sala seluk hodi kontinua prosesu aprendizajen. Iha dadeer-saan ne'e, depois de ami mai observa, iha turma baibain ke tinan-tinan ita hotu hatene katak iha tempu udan, sempre hamosu taho-teen iha turma nia oin, no mós bee nalihun iha turma laran. Entaun bele dehan iha loron ohin, turma quatro, sete, oito. Turma ualu mak iha oras primeiru ho segundu, iha turma haat mak la hetan prosesu de aprendizajen tanba kondisaun iha turma oin ne'e. Depois de ida-ne'e rezolve kedas, fase, entaun agora daudaun moos ona, i depois de dekretu tama fali prosesu de aprendizajen la'o hanesan baibain. Ne'ebé agora daudaun, prosesu de aprendizajen la'o hela hanesan baibain. I turma haat ne'ebé mak ohin daudaun labele rezolve ne'e, balu bá hala'o prosesu de aprendizajen iha sala IT, sala enkontru profesores, no mós iha biblioteka. Diretór Nasionál Ensinu Sekundáriu Jerál hatete, nia parte kolabora ho Konsellu Diretivu Eskola no autoridade lokál hodi solusiona situasaun ne'e, no ba materiál sira ne'ebé aat, governu sei kompleta fila fali. Eskola ne'e inundasaun kuandu akontese la'ós dala ida de'it. Maibé Eskola Finantil nia lokaliza ne'e mak iha tiha populasaun nia leet, no bee ne'ebé maka ne'e tenke ser tama, sira tama hotu fali mai ne'e. Maibé hanesan, tanba ne'e mak dadeer de'it Ministériu Edukasaun hetan orientasaun hosi Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Tékniku Vokasionál fó orientasaun ona katak tenke ser tun ona ba terrenu hodi haree kondisaun reál ne'ebé. Ne'ebé imi hotu haree katak ne'e bee nakonu hela ne'e. Kona-ba materiais ne'ebé maka aat, Ministériu iha responsabilidade tomak atu, liuliu iha diresaun sekundáriu jerál, Ministériu responsavel tomak atu haree kondisaun buat ruma ne'ebé maka afeta hosi inundasaun ida-ne'e. Ne'e bolu natureza ka lae. Ne'e Ministériu sei tau iha prioridade ne'ebé maka aat, Ministériu sei mai para atu identifika. Agora se daudaun ami-nia ema nakonu hotu ona iha ne'e. Husi média, husi protokolu husi Diresaun Nasionál rasik iha ona ne'e, observa ona haree ona fatin, balu maka imi haree katak ajuda hamoos hela ne'ebá ne'e, ne'e atu buka meius hanesan para loron ida tuirmai, alunus bele eskola fila fali, ami rasik fó orientasaun ona, alunus labele eskola ohin, tanba imi haree kondisaun la di'ak, ne'ebé alunus barak mak fila tiha ona. Maibé ministériu nafatin hamutuk ho eskola atu buka ona solusaun. Hamutuk mós autoridade lokál, hanesan xefe suku sira, kontaktu ho bombeirus, oinsá atu bele hasai tiha bee ne'e. No prosesu aprendizajen loron ida tuirmai bele la'o fali hanesan normál. Kada tinan eskola rua ne'e sempre hetan inundasaun, maibé to'o oras ne'e seidauk hetan atensaun husi ministériu relevante. Ekipa kobertura, GMN.